Mw'ishirahamwe PARCEM twagira dushimire leta, tuyishimire kwitegurwa ry'iki cegeranyo cerekana amahinduka akenewe mu vy'ubutunzi kugira igihugu c'u Burundi gisubire kogora mu vy'ubutunzi, bita document stratégique et d'orientation pour la stabilisation macroéconomique. Mu Kirundi no kuvuga yuko ni igitabo cerekana ivyohinduka mu butunzi bw'igihugu kugira igihugu gisubire ku murongo neza mu bijanye n'ubutunzi, hamwe abanyagihugu bogora ko izi ngorane turimo bose abanyagihugu barazibona nizo babona. Mugabo iyo tugira tuzivemwo, harakenewe intumbero. Niyo ntumbero rero kandi twari twasavye kwijaho kwiboneka. Turifuza rero yuko yoshikirizwa Abarundi vuba bakamenya ibirimwo. Icambere dushima nuko uravye iyo document ingene kimeze, irerekana neza ivyohinduka. Nico gituma dutera intege umushikiranganji w'ikigega ca leta akomeze, kuko niyo nzira. Kandi ibyo bimwe twama turiko turavuga misi yose bijanye n'ubutunzi birimwo. Hanyuma ikindi nuko berekana aho tugwaye kandi ataguca hirya. Iyo ni intambwe ikomeye, kwerekana aho tugwaye ataguca hirya. Hari igihe umuntu avuze yerekana aho tugwaye wasanga umengo ntibonywe neza, mugabo muri ico gitabo urabona ko bariko baremanga aho tugwaye. Ibikuru bikuru rero mbona muri ico gitabo vyiza ni uko ubwa mbere biraraba ico bita gouvernance budgétaire, ni ukuvuga ibijanye n'amafaranga leta ikoresha, ingene yakoresha neza n'ingene atozwa, recette fiscale, ingene atozwa. Baragaruka cane cane imwe twaba tuvuga kuri bwa burusho bwa exonération. Murazi ko n'umushikiranganji w'ikigega ca leta aheruka kwerekana yuko exonération usanga izateguwe zisumbwa n'ingene zagenze ku nshuro zibiri, ugasanga hateguwe 100 miliyaridi mugabo hafi miliyaridi 120 gutyo, ubwo ugasanga izatanzwe ni 200 miliyaridi na ugasanga n'agahombo kanini mu gihugu. Ico kintu barakigarukako ko gitegereza guhinduka nkuko twari two turabisaba. Hariho n'ibindi rero vy'ingene imprévisibilité fiscale, ingene amategeko y'amakori ahindagurika buri kanya, bikagora abagwizatunga batanga amakori, ugasanga biza birajana n'aya mategeko n'iri tegeko bitwa loi de finance. Rirya tegeko rihinduka ku mwaka, ugaca usanga bijanye n'amategeko agenge n'amakori atangwa kuza ku mwaka abantu baguma bahindagurirwa. Ivyo n'ibindi byose byotegeza kwitondewe. Mu bijanye n'amafaranga leta ingene yakoresha, dépenses, baraga ngene transparence, gukorera mu muco, amaraporo ingene yosohoka, contrôle ingene zogenda neza, ibigo vya inspection générale de l'État, za Cour des comptes. Ivya budget programme, ni ukuvuga integuro y'amafaranga leta ikoresha ifatira ku migambi bwite y'igihugu, utamengo ni budget yo gukora ibitajanye n'ivyanditse mu migambi y'igihugu. Hari ibijanye n'abantu barenze amahera babahaye, dépassement budgétaire, bategeza kwisigura. Hariho ibijanye ma produit usanga atari mu nteguro y'amafaranga leta ikoresha, dépenses extra budgétaire, navyo nyene bigisibije, kuko usanga abantu usanga ama projets ariko twara tubivuga, ugasanga ama projets ariko arubakwa ari nk'aya ma stades canke n'ibindi, mwe bagenda mu nteguro y'amafaranga leta ikoresha ugasanga ntayarimwo. Ivyo rero navyo biri mu bituma amafaranga atunganywa nabi, canke ico bita programme d'investissement public, yerekana ibikorwa remezo bikorwa ku mwaka. Ni ikintu gihambaye rero mu gukorera mu muco, canke aya maraporo yo ku mezi 3 aza arasohoka, ingene ibigo vya irya sentare ira amatungo ya leta, Cour des comptes, ingene yokora. Ivyo byose bizana umuco. Ikintu tubona gikomeye bagaruka ko n'ibijanye na politiki y'amafaranga. Baragaruka kuri bimwe twari tuvuga, amafaranga leta ikura mu Banki Nkuru y'igihugu, BRB, les avances, aje kwica ubutunzi, kuko n'amafaranga atacafatiye ko ataba yavuye mu kugwiza umwimbu. Amafaranga womengo niho kuyakora ukayafyatura ugaca ushira mu bantu, ati ubutunzi buriyongereye. Abarundi bavyumve yuko iyo ngeso si nziza, kuko bituma ifaranga ry'ubundi rita agaciro cane, haba hagati mu gihugu canke uravye mu mafaranga mvamakungu. Kubera amafaranga ntashobora kugwira, bategereza kuvyumva, kuko aha twese bofyatura amafaranga bagaca baduha, ntitwoca dutunga. Kandi ku isoko ibintu bikingi kwa kundi, ubutunzi banza kugwira mu kugwiza umwimbu, canke ari byo turima, canke ari ivyo duhingura, canke n'ibindi. Hagati aba n'ibijanye n'amadeni, ingene yotunganwa neza. Kuma twaka amadeni atakugwiza umwimbu birimwo ni ikibazo. Ivyo rero, kwitondera amadeni ingene atangwa, hakaba ingene bayakurikirana, naco cari carasabwe kandi ari byiza. Ikindi gihambaye ni ibijanye n'amafaranga mvamakungu akenye vy'agaciro. Aha rero barerekana neza yuko amafaranga mvamakungu aho yahora ava hose hari ibibazo, haba mu bafasha Uburundi batakibufasha, hajya bita appui budgétaire na appui projet yagabanutse, amwe arahagarara. Ubwo aho naho yarava, ibyo dushorera hanze ugasanga ntibiriko biratera imbere. Murazi iby'ubutare ngene bite vyifashe, byose vyikaba ingene bidindira, ugasanga vy'ukuri amafaranga ava mu byo dushora hanze ni make. Mbere wagenda ugasanga mu ma pourcentage amwe yahora ava mu bufashanyo canke mu ma projet yabo dufitaniye imigenderanire yo gufashanya, ugasanga yashikira hafi nka 40%. Urumva igihe ahagaze abasize igihengere kinini. Bahagaruka n'ibirero vy'abagwizatunga bokwinjiza imitahe mu gihugu, canke bakerarugendo, canke Abarundi bashobora gukorera imirimo hanze, ama transfert akinjira. Ivyo rero ni ibintu bihambaye kumure zo kanya kugaruka ko mu misi iza kugira kimwe. Ikindi tubona nuko bigaragara neza yuko ibintu bishobora kudindiza gutoza amafaranga ya leta, ayo ma recettes, harimwo ingorane z'igitoro. Baravyemanga kuko biragabanya ubutunzi, biragabanya ingene abantu bakora, biragabanya iki. Hakaba kasura kavuga bati n'amafaranga mvamakungu iyo akenye, kumbure n'ivyinjira, ama recettes d'importation aragabanuka. Ugiye ukaraba muri rubrique budgétaire, amahera ava mu byo tugurira tuvuye hanze, bivuye hanze, urumva igihe ama devises yagabanutse ntibeza ngo vyinjire. Ikindi tubona ni uko baragaruka ku bisata bishobora kongereza ubutunzi bw'igihugu, ni bwa butare n'uburimyi na tourisme bita ba rukerarugendo. Aha rero naho tuvuga tuti inzizi twama tuvuga mu by'ubutare barazigarutse ko zama ari zazi, ntituheruka kuzivuga kandi tukama tuzivuga. Mugabo igihambaye nuko tubona muri iki gitabo hari akarusho, kubona ati twinjire muri ITIE, ubutare buce mu muco, amafaranga agarukanwe, agaragare, ahindure ibintu ku butunzi bw'igihugu, uburimyi butera imbere. Ibyo byose urabona ko hariho gushaka muri icyo. Hanyuma ikindi gikomeye ni uko ubiravye muri iki gitabo birekana neza yuko hafi 60% irenga y'ibidandazwa vyinjira mu gihugu muri importation, vyinjiye mu gihugu bica kuri rya soko yo ku ruhande, iyi bita ngo ni marché parallèle. Kuri marché officiel hagaca 30 n'ibindi%. Numva no kuvuga ko ibidandaza mu Burundi vyinjira bica 63% hafi biciye ku isoko yo ku ruhande. Umva naho yitwa isoko yo ku ruhande, uca uvyibuka ukabona yuko iri mu masoko afashije igihugu. Ibintu yinjiza 60 na bingahe% y'ibidandazwa dukenere ngaha. Aho rero abantu bahakura icigwa, bakamenya ingene hama cyo batuti none ivyo 30 na bingahe% canke hafi 30 na bingahe% byo kw'isoko yo mu mabanki muri BRB n'aha amabanki, none vyo hagurirwa ibiki hanze? Ni ibihe bija imbere? Nuwo n'umuco abantu bazokeza kuzokenera. Ni ibihe bishigwa imbere? Eske vya bitoro birajamwo, biragira gute? Ico rero ni ikintu gisogeza gufutuka kugira n'ayaba yabonetse ku isoko yo mu mabanki akoreshwe ivyangombwa vyihutirwa mu bijanye ivyangombwa vyihutirwa mu bijanye n'ubuzima bw'abanyagihugu, nyimba ari ivyo bitoro, ari imiti, ari ya za engrais chimique canke n'ibindi. Ikindi rero tubona gikomeye ni ivyo byo kurwanya igiturire, lutte contre la corruption. Ivyo ni ibintu bihambaye. Aho turasaba yuko leta haro ico twokwita stratégie de lutte contre la corruption yatanguwe, kandi twaronse akanya ko guteramwo ivyiyumviro, abahinga bacu bagiye ngo baraterera ivyiyumviro. Turasaba nayo yuko ico gitabo cosohoka, kigasohoka kugira kikerekana intumbero leta ifise. Yo kurwanya igiturire n'ibijanye no gushikira abagwizatunga, environnement des affaires, harakenewe igitabo cerekana neza ingene environnement des affaires igiye kuba, ku buryo bijya bya Doing Business vyerekana ingene turiko turatera imbere mu kugena abagwizatunga bafashwe neza bigaragara. Hanyuma hariho ico bita ama évaluation yitwa CPIA, Country Policy Institutional Assessment, yaza kwerekana ubushobozi leta ifise mu nzego bw'intwari ibereye, kurwanya uturire, gukomera kw'inzego mu gutunganya amafaranga baronse mu ma projets. Ibyo twobisubira kugira dusubire twizeye. Birabaje kubona Uburundi buronka amafaranga yo gukoresha ama projets, ugasanga twakoreje 20%, ubundi twari dusanzwe twakoreje ari n'amafaranga baba baduhaye aba ari make uravye ibindi bihugu ayo bironka. Twebwe twiyumvire kubera iki Uburundi bukiri kuco bita guichet de dons, bugiye kwaka ideni batabyemera, bavuga tuti: "We twoguha imfashanyo." Twe twemerewe gusaba imfashanyo, ntitwemerewe gusaba ideni mu mabanki ya za Banque mondiale. Kandi niyo mfashanyo bayiteretse iruhande ikazonera gukoresha, hanyuma tukagera tukaraba muri ya réserve de change ngo amahera mvamakungu yaragabanutse, ngo kubera ngo amahera ngo y'ama projets, ngo appui projet ngo yagabanutse, cyangwa ngo appui budgétaire nayo baguhaye ariko arakunanira. Aho rero dukwiye kuhakura icigwa gikomeye, no dusabira umushikiranganji w'igihugu ca leta ko ivyo bintu bitosubira, ko vyohagarara. Iyi ntumbero nshashije ni igitabo ize ihindura ivyo bintu, ni ibintu bitumvikana na gatoya. Ikindi kintu gikomeye ni uko gushigikira abagwizatunga ari vyo bituma ubwo butunzi bw'uguheza bukiyongera, mu gihe environnement macroéconomique, ibituko turavuga by'umwuka mwiza mu by'ubutunzi, vyoba vyagororotse. Ariko rero urazi ko mu Burundi handikwa ibitabo vyinshi, bikandikwa ugasanga ishyirwa mu ngiro ntiribaye uko vyifuzwa. Ubundi igihugu irabone yuko hariho ishaka mu barongozi yuko ibintu bihinduka, uyibonera ingene ivyanditse, ubudasa hagati y'ivyanditse n'ibikorwa. Mu Gifaransa bavuga ati ivyanditse ni politique formelle, hariho amategeko, hariho ibiri mu ma stratégies ingene vyanditse. Hari ico bita politique informelle, nayo ni ibikorwa ku rubuga. Mu bihugu vyinshi rero usanga hari ubudasa budasanzwe hagati y'ivyo amategeko avuga, ibyo politike zivuga n'ibiriko birakogwa mu gihugu ku rubuga. Uburongozi rero bukomeye busabwa kugabanya ubwo budasa. Uburongozi busabwa kugabanya ubudasa hagati y'ivyanditse mu bitabo birongora politike, amategeko, amabwirizwa shingiro n'ibindi, n'ibikorwa ku rubuga. Bagaca baraba n'ingene bafata uwabirenganye, uwutavyubahirije. Aho rero niho indongozi zihamagarirwa kugira ibitabo ntigume vyandikwa. Ico twagira tugaruke ko rero ni ibintu tubona bikuru bikuru vyofatirwako kugira iyo réussite ishoboke. Bwa mbere ndayivuga mu Gifaransa, nongera ndabisubire mu Kirundi: hategeza kuba volonté politique na appropriation politique au plus haut sommet. Ni ukuvuga ku rwego rwa leta hejuru, byaba umukuru w'igihugu, umushikiranganji wa mbere, aya ma réformes bayagize gwabo, bakavuga bati: "Agira aje mu ngiro, dushyizemo ingufu zose." Iyo niyo ntambwe ya mbere. Ndetse wanashaka no mu mugambi uri ku butegetsi bakayagira ayabo, bakayagira ayabo kuri iyo politiki. Umugambi uri ku butegetsi ni urongoye igihugu, ni ukuvuga politike zije kugira réforme ziba zivuye mu barongozi b'uwo mugambwe, abarongozi barongoye igihugu baba bavuye muri uwo mugambwe. Nico gituma rero nanye n'iteka arongoye umugambwe nawe nyene bagira yabo kugira bakuva yuko hari ikintu gira gihinduke mu gihugu. Ica kabiri ni compétence technique. Ubushobozi bw'abatekinisiye, ba cadres mu maministeri baja gushira mu ngiro ibi. Aho hantu rero ijya ministeri y'ikigega ca leta ishobora kubipilota, canke muri za primature, mu bushikiranganji bwa mbere hatari aba cadres bakomeye, canke ibigo nk'ibi vya bureau de statistique, canke n'ahandi muri za ADB hatari aba cadres bakomeye b'incabwenge bafise na expérience, ibintu nk'ibi biragoye kuja mu ngiro. Umushikiranganji ca leta nyimba bashaka kumufasha, nibamuhe nawe aba cadres, kuko l'administration kenshi yarabaye retard, yaratumye ibintu bidindira kubera ubushobozi buke bw'abariko barabikora. Ibi vya budget programme twize imituga, ama réformes menshi ugasanga yadindiye. Aha rero batakosoye aha, n'abantu mvamakungu, aba experts mvamakungu barashobora kuza gushigikira, bagahembwa, bakaza guhanura, akagira gute. Ikigira gatatu ni moyen financier, uburyo. Nta réforme canke amahinduka adatwara uburyo. Babe biteguye yuko hari uburyo buba bubiba kugira iki kintu, aya ma réformes azoba aje mu ngiro, kuko nibwo bukiriro. Ica kane ni ingene bakurikirana ibi, ingene biriko birashyirwa mu ngiro, suivi, évaluation. Aha suivi, évaluation, barakunda gucavuga ngo ego, ngo muri leta ngo bazobikurikirana. Haro suivi, évaluation yo muri leta nyene, kubikurikirana iri interne muri leta, mugabo haro na suivi, évaluation externe nayo nyene ifasha ndaho leta ibiri, ngo mugabo hajamwo n'abandi. Ntiwotamba wirorera, biryoshe utamba urorerwa n'abandi, bakubarira bati twakuneguye aha, canke hano uriko uratera imbere canke uriko urasubira inyuma. Nico gituma tuvuga tuti umugwi wundi ukomeye wo gukurikirana ingene bija mu ngiro wojamwo imigwi ine y'abantu: leta, secteur privé, abikorera utwabo, société civile, amashirahamwe yigenga. Monde de la recherche, abashakashatsi, professeur d'université bakomeye, monde académique ikomeye, canke y'amabiro agira ubushakashatsi nka za CRIDES canke n'abandi, n'abaserukira rero ibigo bifasha Abarundi canke ibihugu bigenzi by'Uburundi bashobora gufasha, bavuga bati dubigenje gutya turabona ko ibintu vyateye imbere, reka tugira iki, reka tubafashe, tutange uburyo, tugira iki, ibintu bishobora kugenda neza. Ikigira gatanu co kwitondera nico bita risque politique. Ubwa mbere, uravye iki gitabo ingene vyanditse, birerekana neza ko ingorane mu z'ubutunzi, ikinyoteri gitukura ku bijanye n'ama indicateurs ku vy'ubutunzi, ku bipimo, kujya kw'amanota ushobora kubona ati umwana yari yaramenye, hanyuma atangira ama échecs, rouge kw'i bulletin. Ibipimo bitukura bitangwana n'2015. Ni ukuvuga ko crise politique ni akaga ku gihugu iyo habaye indyane za politike. Nico gituma rero buraba yuko risque politique, ni ukuvuga ngo tuba twija mu matora, hari igihe rero politike ija hejuru, kuko iki gitabo ngo ni c'imyaka 2, ugasanga bagumye imbere y'amatora, tension mu gihugu y'amatora, akaba arivyo bivuga, ugasanga ya ma réformes yaribagiwe, kubera abantu ko bariyumvira ibibanza babijamwo, aba cadres bakabona ko bagira bave mu mabanga, bakadebukirwa. Aho naho tugira tutera akamo bahagabire, kuko birashobora gusubiza inyuma. Abarundi bazi ingene bimereye, amatora yimirije, ngira mandat yanje iragiye, hazoza uwundi, reka niyonde ngene nitekerera, reka ngira iki, yo si bwanje n'ibiki, bigana kwipanga, bakunda kwipanga muri za opposition, n'abakaba tuti amatora ameze gute iki, ugasanga risque politique ni nini. Ico rero twagabisha bamenye ko ari ikindi kintu co kwibara. Ikindi cya gatandatu nico bita le courant réfractaire. Le courant réfractaire ni ukuvuga abantu badashaka ibihinduka bamaho mu gihugu. Burya ibintu iyo birimo akajagari n'ibiki, hari abo biba biriko birahitaniza, hari abo biha inyungu nyinshi, hari abantu bashaka ibigumuku nyene by'ibitoro n'ibiki bigumuku, bo bazi ariko barabikuramo. Urumva ariko uravuga ngo réforme yamahinduka, womengo uriko ubakubita imbugita mu mugongo. Aba rero barashobora kuba banafise n'inguvu nyinshi. Aha rero niho uburongozi bukomeye ku rwego rwo hejuru no kuri igihugu kuraba ingene banigana n'aba bantu bakabasubiza hasi, kuko ahantu henshi ama réformes aranka kubera umugwi w'abantu ukomeye wigira intakogwako, badashaka kuja mu ngiro. Ugasanga ba ba techniciens bo mu ministeri birirwa barandika ibitabo, mugabo hakawundi mugwi ubiboha. Iyo migozi rero yabo onye idakaswe n'abarongoye igihugu hejuru, ntibikunda. Gusa ntibikunda. Ikindi ni uko nama réforme yaravyo birasaba guhindura ingendo, changement de mentalité, guhindura ingendo ingene abantu politike n'ibyo gutwara bingene bimeze. Nico gituma hotegeza kuba ico bita sensibilisation. Leta ikagira ico bita sensibilisation y'Abarundi, nayo bakamenya ibiri muri aya ma réformes, bakavuga tuti tuya dutangure ibintu bishasha kugira amahinduka mu gihugu aboneke, kuko birakenewe cyane. Ama réformes arakenewe, Abarundi barayifuza benshi, kiretse nyine abo bandi bavuga bati tuhakura inyungu. Hanyuma ikindi ni uko bogerageza no kwihweza neza ibijanye n'iyi décentralisation nshasha, ngene aya mahinduka ajana n'ingene uburyo buzo bushaka kuja kwegera mu makomine no mu ntara, bareko amategeko, kuko iyi budget dufise yerekana budget umenga izokora kumwe vyahora, mugabo amakomine yarahindutse, kandi twe yuko ari ategeza gukora ibikorwa vy'iterambere vyinshi, abakandi bakaba décentralisation barabitegura juridiquement, baragira iki, barabe kabisa ivyo bintu bishobore gufatana hakiri kare. Muri nivyo duta umwanya. Aya ma réformes rico yo kwihutira ni iki? Ni uko Uburundi bwose bushobora kugiranira imigenderanire, bukagira confiance n'ico bita les partenaires, abagenzi. Ibyo bifasha ni iki? Hanyuma hakaboneka ico bita facilité de crédit d'urgence, ishobora kuba don ifasha, ishobora kuba ntuzeyi ideni uriho utevye uca ukariha ku nyungu ntoyi, mugabo hakaba facilité yo kuzana crédit yihuta. Nta gihugu na kimwe, igihugu kibayeho nk'imiryango. Abarundi, je ndabibabwira, je mbwira umuvyeyi canke umuntu uwo ari we wese yovuga ngo abana ndabaretse ntibaje kw'ishuri, ngo ntibafungwe, ngo ntibagire iki, ntasimbe kwa Canada kuvera ahantu canke iki, atereka naka ideni nibyo abana kw'ishuri canke inzu ibomotse ndayisubiremwo, hanyuma nzogishura. None wewe uvuze ngo ko atamahera afise uno munsi kandi inzu yaronka mu minsi iza, sinkeneye uwo mideni ngo umwana aje kw'ishuri, umwana yicara gume muhira, rasu nitangwe muhira, inzu ibomotse. Niko n'igihugu niko kimeze. Ibihe turimwo biba bigoye, niyo kuba tuti twizegwe, twakeze kuvera muri banki, twakeye baduhe facilité, uje kugufasha agufasha kugira ibintu bibanze bi redresse. Iyo byose byo gufata ubutare ngene tuba buzana ayo mafaranga neza, ibyo dushaka gushorera hanze bindi bishasha bifata umwanya. Bifata umwanya no kwiyumvira ingene ama devises yoza aragwira nyene, tugashiramwo n'ubwenge, kuko ibihugu bito zuramye, ibihugu bito birafise limite mu vy'uburimyi, birafise limite. Dufise isi ntoyi. Bube iyi si y'iwacu 28,000 km carrés, raba za Tanzania, raba za Ukraine ingene zingana, ziya zirimo ibintu vyinshi, Uburusiya canke ibindi. Niyo uriko uraraba kw'isi ibihugu birima cane bishora ibintu vyinshi, usanga ari Uburusiya, usanga ari Ubushinwa, usanga ari Ubuhinde, usanga ari za Ukraine, usanga ari za Brazil. Urumva rero twe n'isi nini, kandi nituko turanayigera neza ingene tuyubakamwo tugira gute. Urumva hari ama limites dufise, naho tuba dushaka guteza imbere ibintu ibishorerwa hanze bijanye mu burimi, turafise n'ama limites, ibiterwa njabuka amazi, imbumbarugo, pression démographique. Hariho kwiyumvira ibyo bindi bihugu none bitari bifise, bidafise n'ubutare, bidafise naho birima, kubera ko bifise ama devises menshi gusumbya Uburundi. Ibihugu bitarima, ibihugu bidafise naho birima, bidafise n'ubutare, atana kimwe bifise, mugabo ku ma devises ahubwo umengo vyogira. Hari kwiyumvira guteza imbere ibihugu bito nk'Uburundi, harimo n'ubwenge bwinshi. Harimo n'ubwenge bwinshi. Nico gituma bavuga tuti rero umuntu ariko arabiraba ati ifo kwiga ingene ibibazo byuva, kuko ama devises, urumva, kwiga ingene yoboneka harimwo ubwo bwenge bwose bwinshi. Ibyo rero tugarutseko, kwigisha abantu, kubasansibiliza kugira gute, kandi leta ikabisohora aya ma réformes, abamenyesha amakuru bakayamenya, ni ikintu gikomeye cyane. Dutera intege leta rero. Ibi turiko turavuga, twariko twari tugeze tuvuga, turabona ko babishize muri ivyo bitabo. Ubu rero natwe tuzekamba kugira bije mu ngiro ingene vyogenda, kandi tuzoguma tuyabaza indongozi ko ziri redevable. Cuma nakigarukako muri ijya vision ngo 2040 2060, ijya mbona kazoza, baragaruka ku bintu bita redevabilité, leadership, uburongozi bukomeye, kubazwa uri ndongozi, kutigira sida bibazwa urunyama y'igihugu, participation citoyenne, guhindura ingendo, bigarukamwo nivyo vyibi. Iyi rero ama réformes ni préalable kugira tuvuge tuti na ya nzira ija muri 2040 turanayifashe. Nico gituma rero dushimye iyo ntambwe kandi tugiye kubikurikiranira hafi. Murakoze.